Başbakanımızın tüm dillerin Allah'ın birer ayeti olduğunun bilmesini biliyoruz. Dolayısıyla Sayın Başbakanımızın bu şekildeki ifadesi, açıklaması çok yerinde olduğunu düşünüyoruz. Sonra Kürtçe vaiz ve hutbe uygulamasını geçikmiş mi değil mi noktasında tabii ki geçikmiştir. Çünkü bu ülkede çeşitli dilleri kullanan vatandaşlarımız var. Hele Kürtlerle ilgili bir konu ise bu, Türkiye'de belli bir nüfusa sahip olan bir halk kitlesi vardır. Tabii ki bu insanların camilerde, hutbelerde, vaizlerde mutlaka kendi dinlerini, vecibelerini, sorumluluklarını, mükellefiyetlerini anlamaları gerekiyor. Dolayısıyla Kürtçe biraz geçikmiş. Onun için eğer bu merhaleden sonra da camilerimizde, minber ve mihraplarımızda Kürtçe din anlatılırsa Allah'ın izniyle daha güzel olacaktır. Ey Muhammed, biz ancak seni alemlere rahmet olarak göndermişiz. Bu rahmetin muslukları açık olması gerekiyor, kapanık olmaması gerekiyor. Tüm insanlar ve tüm alem Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın rahmetinden istifade etmeleri gerekiyor diye düşünüyoruz. Şimdi rağbet var mı, teveccüh var mı, ilgi alaka var mı noktasındaki soruya ise tabii ki ilgi ve alaka gerçekten fazladır. Bunu birçok camilerde müşahede etmişizdir. Eğer ki özellikle Diyarbakır'da eğer birkaç camide Kürtçe vaiz ve hutbe okunuyorsa o cami gerçekten dolmakta ve hatta taşmaktadır. Onun için demek ki ana dilde dini anlatmak, dini anlamak, dini idrak ve kavramak çok yerinde olan bir uygulamadır. Bunun olması gerekiyor. Tabii şu anda ülkemizin çeşitli camilerinde, illerinde bu gibi Kürtçe vaiz veriliyor, verildiğini biliyoruz. Fakat yarın öbür gün başka bir yönetici, başka bir idareci bunu yasaklayabilir. Onun için bu dinin, bu Allah'ın ayetinin ve doğal ve tabii bir hak ve hukukun güvence altına alınmasının gerekliliğine inanıyoruz. Doğal halidir, tabii bir durumdur. Bunun bir an önce uygulanmasını inşallah diliyoruz. Em dixwazî kurmancî bo, ji xwe kurmancî zimanê me ye, em Tirkî çi fam dikin? Em Erebî fam nakî, Tirkî fam nakî, em kurmancî fam dikin, em dixwazî kurmancî bo. Kurmancî daha fam dikin, daha li ser me zêde ye, em daha fam dikin, daha heyecanê digirîn. Ji bo wî em dixwazî ki kurmancî bo. Em dixwazî xutbe zî û hel ji hemî camiyan zî û li her derî zî kurmancî weaz bê dayînê bê kirinê, em dixwazî. Selamu aleyküm. Em dixwazin bi kurmancî bê gotin, em fam dikin zimanê me yê, zaten wexta me re fam kir ha Tirkî ya kurmancî ferq nake. Yalnız em kurmancî, zimanê me û dê û bavê me ye, em dixwazin em kurmancî weaz bê dan, em baş fam bikin. Gerekî zû de dest pê kiribana, boyê me fam bikira tişkî. Em hinkî gêrî manin. Ji bo kê me fam nekiriya, bi kurmancî bê gotin em daha xweş fam dikin. Tiştek mere wî lîsanek mere zanî wî lîsanê mere mere baş fam dike, tesîra wê zêde çêdibe, daha hedaweta wê zêde çêdibe. Û ev wekî demê çi bixwaze? Em wekî ez bi Tirkî nizanim ez fam nakim. Ez hema Erebî ez nizanim ez fam nakim. Bi kurmancî ez zanim. Kurmancî lîsanê wî ez fam dikim, qelpê min mutmeîn dibe. Xwaza me hecê dînê Pêxember aleyhissalatu vesselam mükemmel be, xweş be. Dawa me ew dawa be, dawa me dawa heqîqetê, dawa başê, dawa çêyî û başê hewekeviyê. Dîn û îman dixwazin tike û ana dîlê me jî heye, em wî jî dixwazin.